Tove abang ke menmen sulukluk sodakdak lo, penang an a-Karbi atum dak laso adim along chejang un-e seta Karbi atum tame do. Ta tove kachingvai pen pini abang ke a-picture abang kaprek asonsi thekdam long. Tove abang ke lasonsi chingvai ponlo je ilitum penap adap katheng lo pulo tangte 8 baji abang itum chetong-et lonang. Laso adim thot along amat ilitum dharna dopon lonang pusi ilitum chingvai ponlo. Seta laso ateng abang ke ilitum chun ponpe. Non abang langjong si langdam pulo tangte baji 3 pare pen baji 1 pleng pulo. Non si ilitum dharna dak. Lapen abang ke ko-an si itum kachetong ning ma, tumi ko-an amuluk chetong ning ma, ilitum chetong ponpe. Lalo. Lapen abang ke kipudamji pu abang ke lake itum a-Karbi atum abang ke jasemet pet tumi pen ningje ponlo. Neli pen kipupon abang ke koila amei akar si paman nangji pulo ta koi Karbi atum kachesong ke koila amei akar man un-e. Thekdak alam lake man un-e. Itum sokpun amei si akar asonsi manbom lang, kedamtang na sokpun amei akar asonsi manbom. Non ta itum sokpun amei akar asonsi man. Koila amei akar ason kemanji aphan chesong nang puta itum long un-e. Athe itum a-Karbi amatsi kachingri de si itum thekdak. Chingri de ke tu. Patumi jalan jongsi chethan dam pulo tangte tumi ke alangliphan ke tu arak Supreme pinlo abi kuplang lo. Seta haladak jongsi langdam pulo tangte alangliphan tu pen koini aphan anta apor, penang u apor si lo. Pulo tangte lake ningduk meme alam. Ako pini het ason thak lo. Ilitum dak ke kachesong vek adim lo, dak ke kepho vek adim lo, dak ke abangphu aphan kethu vek adim lo. Ta dak abang ke ilitum bang palo non dai do bang phokep ta ave. Ta hadak pharo hadak along klam along abang ke hadak ke bang pharo pharo si non chesong bom. Hadak ke dharna dolo. To dak pada pensi hadak ke dharna chesong bom. Ta ilitum along ke pini arjan na chengpon pe lo si chengpon lang. Lasi ilitum a-Karbi abang ke jongsi langdam pulo tangte kachingri ri pu abang ke itum thekdak. Chingri ri. Lasi non ilitum kethekdam longneng alam abang ke lalo, memorandum sitame chengpon bomlo, memorandum panjat bomlo. Lapen abang ke pamo hejong ilitum a-sir sitame ningje ponlo, laso memorandum along abang ke penang an ke-et pon sitame dolo, jasemet pet abang ke bang aso aphan, itum akhai pen kaprek atum aphan, non alam penang an asongja abang bang. Paper keklem longji aphan sitame, ilitum pen keklem ponji aphan, council aphan alo kepiji, kachesik.